Bonjour les amis, on se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo. اليوم راح نهضر لكم على la différence entre la whey و الgainer. C'est quoi la différence؟ اشنو اللي خاصك تعرف وشكون اللي حسن وشنو هما لي زونتربريز اللي خدمت معاهم انا اللي شريت من عندهم هاد لا واي وشكون هما لي زونتربريز اللي كي سون ريكوموندي وهاد لا واي بروتين ولا هاد الجينر اسكيلي اوبليغاتوار ولا اسكيلي ريكوموندي pendant la période ديال la prise de muscle ولا la prise de masse. Donc بقى حتى الاخر باش تستافد tout au long de la vidéo باش تعرف فينالمون اشنو تشري باسكو جي reçu beaucoup de questions من عند الدراري ومن تما هاد البنات surtout تيقولوا لي c'est quoi la différence entre la whey ou le gainer. C'est là où j'ai eu l'idée انايا باش ندير هاد la vidéo tout simplement et باش نشرح لكم c'est quoi la différence entre eux selon des recherches qui ont été faites في l'internet. D'accord. Donc بقى حتى الاخر tout simplement باش تستافد معايا tout au long de la vidéo. Très bien. انا قبل ما غادي نبدا نشرح في هذه لا فيديو هذه جي بريباري واحد لو بيتي تابلو ولا واحد لو بلان اللي غادي نتبع توت اون دو لا فيديو. غادي نهضر على لي كاركتيرستيك، شنو هما المميزات ديال لا واي، شنو هما المميزات ديال الجينر. غادي نهضر على شكون هو لو ميور، شكون اللي حسن بالنسبه ليا انايا، واش لا واي ولا الجينر. غادي نهضر على امتى غادي ناخذ لا واي وامتى غادي تاخذ الجينر. وغادي نهضر لكم على اسكيلي اوبليغاتوار ولا اسكيلي ريكوموندي هاد لا واي ولا هاد الجينر بوندون تا بريز دو ماس. Alors, il faut savoir une chose قبل ما نبدا هو لا كاينه واحد الاختلاف entre la prise de masse ou la prise de muscle. داكور. بزاف الناس كيتغلطوا بيناتهم. دونك الا فهمتي هادي غادي تفهم شكون اللي غادي يكون احسن ليك، واش الجينر ولا لا واي. داكور. دونك la prise de masse tout simplement c'est juste la masse اللي tu vas prendre. داكور. تقدر تكون موسكل مخلطه مع شويه الشحمه اللي غادي تقدر تكون شحمه اللي غادي تقدر تكون بتيتر autre chose. Mais la prise de masse لا علاقه لها بلا prise de muscle. حنا وحنا les coachs tout simplement on a tendance à ce que ما تنحاولوش نديرو une différence بيناتهم. داكور. واش بغيتي تسولك لا بيرسون تتسولك واش بغيتي une prise de masse ولا une prise de muscle ولا بغيتي تسيشي. هادشي اللي كنسولو. مي en vrai كاينه واحد la différence entre la prise de masse ou la prise de muscle. كيف قلت لك la prise de masse هي واحد لا ماس اللي تو فا بروندر تو سامبلومون. تقدر تكون شحمه مخلطه مع الميسكل، تقدر تكون غير شحمه تو سامبلومون. المهم لا بيرسون كتبان لك ماسيا. داكوغ. وكاينه لا بريز دو موسكل. لا بريز دو موسكل هي كتحاول في لي روبا ديالك. داكوغ. في سكو تو مونج سكو تو انجيكت سكو تو مونج تو سامبلومون في لي روبا تيكون لو بروتيين طالع، هو اللي تيعطيك. باسكو لو بروتيين الا كنتي عارفها اي جو تو رابيل هو كي ريسبونسابل pour le construire le tissu musculaire. Donc avec la prise de muscle, tu connais غير le muscle tout simplement اللي tu vas construire. D'accord. Tu connais غير le muscle بوحدو اللي غادي تكبر. Par contre, la prise de masse كتكون la masse اللي غادي تكون. Donc غادي تشوف غالبا جوج لي بيرسون. داكور. جوج لي بيرسون غنحط لكم هنايا جوج ديال لي بيرسون. هذا اللي هنايا عنده prise de masse. داكور. ماسي بزاف. وهذا اللي هنايا عنده prise de muscle. C'est-à-dire que le muscle تيكون باين. داكور. تيكون plus défini في le corps ديالو. علاش tout simplement parce que الماكله مقاده تياكل peu de calories تياكل بروتيين طالع. باغ كونطخ هذا اللي هنايا بريز دو ماس تيكون عنده لي غلوسيد طالعين وتيكون عنده ما نقولكش موان دو بروتيين مي تيكون كوميم ان تو ولا ان نومبر دو بروتيين كاين، ولكن تيكونوا لي كالوري طالعين. سي لا ريزون بور لاكيل هاد لا ديفيرونس اونتر لي دو تتكون باينه. دونك الا جيت نشرح لك لي كاركتيرستيك ديال لا واي تو سامبلومون و لي كاركتيرستيك ديال الجينر tu vas comprendre شكون لي ريسبونسابل على لا بريز دو مسكل وشكون لي ريسبونسابل على لا بريز دو ماس. داكور. دونك بقى معايا حتى الاخر. La whey protéine, les caractéristiques de la whey protéine fait un peu de calorique, c'est-à-dire fait les calories قلال. Ou هنا tu vas comprendre que il a besoin de une prise de muscle. نقولوا une prise de muscle sec خاصك peu de calories. D'accord. خاصك البروتين طالع. Donc نكمل لك les caractéristiques ديال la whey. Tu comptes très concentré en protéines. Limite tu comptes parfois des whey اللي عندهم 100% de taux de protéines. D'accord. Donc إلا كنا تنهضروا على peu de calories وكنا تنهضروا على le taux de protéines طالع, c'est là tu vas comprendre direct que la prise de muscle مزيانه ليها la whey protéine. D'accord. وباقي d'autres caractéristiques. Après tu vas conclure toi tout seul ou la petite toute seule. Tu vas conclure في الاخر بلي vraiment هاد la whey هادي c'est quelque chose pour il a vraiment Brigitte Thierry une prise de muscle. D'accord. Donc on a peu de calories, on a très concentré en protéines, on a très haute en acides aminés essentiels. Les acides aminés essentiels هما leucine, isoleucine ou valine. هاد les trois acides aminés كنت هضرت عليهم في الفيديو سي جو مي ترومب با ديال البي سي ا اللي كنت شرحت
ma chaîne YouTube راه هضرت عليهم وهضرت على شنو هما لي زاسيد اميني اسونسيال علاش البي سي ا واش مزيانه واش ما مزياناش سي سكي لي ريكوموندي واش هاد لي زاسيد اميني كاينين واش ما كاينينش دخل تفرج فيها سي فريمون انتريسون لا فيديو دونك قلنا très concentré en protéines, très haut en acides aminés essentiels qui sont leucine, isoleucine, le valine, rapide d'assimilation, c'est-à-dire que rapidement, il a cliqué là où il protéines, quand tu rapidement, là, tu connais fait un peu de calories ou tu connais fait les protéines taléines, d'accord? Tu connais digestion optimale, tu connais fait al-hadm, tu connais optimal, d'accord? Faible en lactose, c'est-à-dire que 0% qui fait parfois, tu as parfois des whey protéines, et donc, tu as 0% de lactose في la composition ديال ديك la whey. Par exemple, الهيدروواي وقيلا غنخلي لكم التصويره هنايا si je me trompe pas هذيك الهيدروواي فيها 0% ديال ولا كاينين دي واي بروتين qui sont tout simplement ما فيهمش اللاكتوز c'est-à-dire ما فيهمش 1% ديال les ingrédients ديال الحليب d'accord donc عاوتاني faible en lipides كاين دي بروتين اللي ما فيهمش لي ليبيد دونك لي ليبيد شنو هما بحال الزيوت المزيانه بحال لافوكا بحال الفرomاج بحال لي فروي سيك بحال بزاف ديال الحوايج كنت هضرت على هاد لي ليبيد هادو في فيديو حتى هي في يوتيوب دونك 0% ديال لي ليبيد 0% ديال لي لاكتوز بو دو كالوري ولي بروتين طالعين دونك هي هاد الربعه هادو tu vas vite comprendre que la whey protein, c'est vraiment quelque chose de très très important pour une prise de muscle. D'accord? Donc, la whey protein, les caractéristiques d'elle, tout simplement, ils sont déjà suffisants pour conclure que la whey il est importante pour une prise de muscle. D'accord? L'objectif d'elle, tout simplement, si tu cherches sur Internet, tu vas trouver la whey protein. L'objectif d'elle, c'est prise de muscle qui est sec. Ou là, une prise de muscle qui est sèche. D'accord? Donc, la whey protein a donc les caractéristiques d'elle. Maintenant, elle a la whey, elle a la masse gainer. Ou là, le gainer, tout simplement, le protéine d'elle gainer. Ou ouais, protéine gainer, alors qu'il n'a pas beaucoup de protéines بحال la whey. Normalement, خاصو يتسمى la masse gainer. D'accord? هو تيتسمى ماستيك ولا masse gainer كتلقى في لي ستور تيتباع الماستيك ولا الماس جينر ولا سيريوس ماس هادو كاملهم ce sont des noms اللي تعطاو لهاد الجينر tout simplement باش يبينوا لك بلي il est fait pour la masse ماشي pour la masse musculaire sec d'accord juste pour la masse انا غنشرح لك علاش tout simplement donc la masse gainer fait une combinaison entre les protéines ou une combinaison entre les glucides ou les lipides donc ما فيهش par contre la whey وقت ما نشرح لك غادي نربطوا لك بلا whey alors le gainer en fait, la whey, ma fait le glucide ou ma fait les lipides. D'accord. Par contre, que le mass gainer fait les glucides, fait les lipides. On fait les protéines. Alors, pour le pourcentage, quand les glucides, كتر بزاف من البروtéines, ou quand les lipides, كتر بزاف من البروtéines. Mais le protéine kainin, mais avec un pourcentage qui est très très faible. D'accord. Donc, ils sont tous là, ils sont tous présents. في الجينر, في الماس gainer, ولكن تلقى باللي البروتين قليل مي لي غليسيد ولي ليبيد سورتو لي غليسيد طالعين في هاد لا ماس غينر وكتلقى لو سكر باغ كونطخ في لا واي بروتين ما هضرتش عليها في لي كاركتيرستيك مي كتلقى لو سكر نازل بارفوا ما كاينش كاع تلقى غير دي بيبيت دو شوكولا باغ اكزومبل ولا دي بيبيت دو كوكيز باش يعطيو ديك الحلاوه باش ما يكونش مار باغ كونطخ الكينر الا دقتيه غادي تلقاه فريمون فريمون تري تري سكري عامر اي بوغي بلي سكر داكور دونك لي سكر لي غلوسيد لي ليبيد وفيه لي بروتين مي لي غليسيد غالبين بزاف على لي بروتين داكوغ نكملوا دونك قلنا il est très concentré en calories par contre la whey protein il est fait غير فيها peu de calories donc la différence هنا باينه هذاك فيه لي كالوري بزاف هذاك فيه لي كالوري قلال قلنا 30 à 50% de protéines هذاك فيه limite 100% de protéines la whey protein 80% de glucides donc 80% de glucides c'est déjà énorme vraiment vraiment énorme il a quand un complément alimentaire donc cela tu vas comprendre direct بلي هنا كيفاش غادي تقدر دير une prise de masse ماشي une prise de muscle mais une prise de masse donc le gainer tout simplement il est responsable pour une prise de masse tout simplement ماشي une prise de muscle d'accord très bien قلنا عاوتاني long d'assimilation ولا long de digestion حقيتاش la digestion فيها ثقيله حقيتاش les protéines تيتهضموا facilement par contre les glucides بحال الشوفان بحال لي فيكولون بحال البنان باغ اكزومبل ايتترا ايتترا ما تيتهضموش facilement donc c'est la raison pour laquelle هو فيه واحد l'assimilation ولا واحد la digestion qui est lente par contre la whey protein
la whey protein, sans citer la marque, la whey protein, il est facilement digestible. Ou là, ça se dit, ça t'hadam facilement. D'accord? Très bien. Maintenant, l'objectif ديال الماس gainer هو il favorise la prise de poids, ماشي la prise de muscle. D'accord? Donc هنا tu vas comprendre et tu vas conclure انت بوحدك باللي la whey لا علاقة لها مع الجينر. D'accord? Donc إلا كنتي بغيتي vraiment دير une prise de muscle تكون نقية تطلع une prise de muscle اللي تكون définie وتكون تتبان غادي تعاون bien sûr بماكلة ديالك اللي هي ضرورية أكثر من هاد لي compléments alimentaires. Je te conseille تمشي تشري la whey protéine. Mais par contre, il a une masse musculaire, une masse ديال le corps, petite masse, quoi, ton corps d'une manière générale, de préférence, le gainer, d'accord? Donc là, tu vas comprendre direct la différence entre la whey ou la différence entre le gainer. Donc c'est à toi de choisir tout simplement. Très bien. Maintenant, je connais بالنسبة ليا. أنا personnellement, كنت شريت gainer, ça fait très très longtemps. Juste question de faire la différence entre هاد gainer et entre la whey. D'accord? Parce que في الأول ما كنتش عارف tout simplement. Donc, c'est la raison pour laquelle مشيت شريت الجينر. Je pense la moindre quantité اللي كاينه في السوق, je pense 6 كيلو, شي كيلو ونص, شي لعبه بحال هكا. شريته, mais finalement, je me suis rendu compte qu'il est bourré de sucre, d'accord? عامر بلي sucre و فيه بزاف ديال les glucides, ou franchement, il m'a pas donné واحد la définition musculaire. Par contre, juste après, وليت نشري غير la whey protein, ou la whey protein, il m'a donné résultat, d'accord? ولكن il faut savoir un truc, c'est que la whey protein, je l'ai accompagné des repas qui sont vraiment, vraiment très équilibrés. Dans le sens où des repas, qui sont عامرين بالبروتين, qui ont le taux de protéines عامر, c'est-à-dire bien, bien concentré. Le repas, tu comptes valoriser le protéine. D'accord? Tu connais les glucides, tu connais les lipides à côté, ou les protéines, tu connais bzaf, vraiment. Donc, la whey protéine, il a brité, ou d'une manière générale, il a brité, il bat les comptes, le résultat, il est chéri toi, ou les repas d'yalcom à ne pas rater. Il faut prendre les repas en considération, les repas qui sont responsables, tout simplement, le progrès ou l'évolution le muscle ديالكم. D'accord? Très bien. Maintenant, passons la troisième ligne ou la troisième point اللي غنهضروا عليهم في البلان اللي هو quand est-ce qu'on va prendre la whey ou quand est-ce que ناخذوا الجينر. Alors انت تاخذ la whey, انت تاخذ الجينر. La whey تقدر تاخذها 2 fois par jour. الاولانيه تقدر تاخذها اجا, c'est-à-dire كي تفيق من النعاس تقدر تضرب ان سكوب, والدوزيام تقدر تاخذو مورا لونترينمون. D'accord? Maintenant pour le gainer, ce qui est conseillé واللي تنشوفو sur internet بزاف اللي كيدور بزاف etc. هو tu peux prendre un scoop قبل من l'entraînement ب 45 minutes حتى لساعه, d'accord, وتاخذ واحد مورا لونترينمون, تاكل الغوبا ديالك وتاكل ان سكوب ديال, تشرب ان سكوب ديال الجينر. دونك هذا هي لو مود ديتيليزاسيون, le mode d'emploi de la whey ou le gainer. D'accord? Très bien. Maintenant, la question qui se pose, bah, je vais la vidéo tout simplement, est-ce qu'il est obligatoire ou est-ce qu'il est recommandé? Alors, quel est des cas, le médecin t'a proposé que tu un whey protein, d'accord? هادشي ما غندخلوش حنا فيه في الديتاي. Donc, quand il est obligé de la part de quelqu'un qui s'y connaît tout simplement dans le domaine, pas un nutritionniste ou un médecin général ou peu importe, il a quand vraiment obligé à aller وراه عارف علاش, parce qu'il a des raisons, parce que انت عندك des causes علاش tu lui as permis يعطيك هاد la whey protein. Maintenant, il a كنتي غير vraiment volontairement كتريني tout simplement كتمشي la salle, واش il est obligatoire, واش il est recommandé. Dans ce cas, ما نقولكش obligatoire, mais il est recommandé. Il a vraiment, tu veux te faire plaisir, وبغيتي تعاون le corps ديالك ياسيميلي الماكله بالزربه ويعطيك بروغري بالزربه ويحاول يعاونك tout simplement pour optimiser le processus de l'évolution de préférence. Et c'est bien recommandé de chercher une whey protéine. Après, de chercher le gainer, c'est à toi de voir. Alors, dites que d'abord la différence bien d'accord? Et c'est à toi de voir. Mais franchement, parce qu'on connaît il n'est pas obligatoire, d'accord? Mais c'est obligatoire. Il est recommandé de chercher pour avoir du résultat. Et juste, ça reste juste un complément alimentaire. Mais si c'est حاجة اللي هي ضرورية, d'accord? وراه هي مكمل غذائي. Donc, il a بغيتي تشري اختياري, ok, vas-y, pourquoi pas. Il a بغيتي تقول بلي راه c'est obligé. Non, c'est pas obligé. Il est recommandé. D'accord? Très bien. Maintenant, je les entreprises liées tout simplement, ou les entreprises qui sont fiables, d'accord?
اي اللي تعاملت معاهم وشريت من عندهم بزاف د المرات. ودابا واحد تنشري من عنده فريمون بريسك تنكوموندي من عنده بريسك جونغ فريكامون، ما نقولش ان شيفر، مي تنكوموندي عنده بزاف فريمون بزاف. هو بروتين هاوس، كاين اوجان، كاين سبارتان نيوتريشن، هادو كاملهم جو بونس عندهم دي سيت. مي سورتو بروتين هاوس وروجان عندهم دي سيت. سبارتان نيوتريشن والله ما عرفت، بقيت عقلت. مي سبارتان نيوتريشن اوجان غنخلي لكم السميات في لا ديسكريبسيون. دونك اوجان سبارتان نيوتريشن بروتين هاوس. بروتين هاوس كاين في مراكش، تشري من عنده كاين في تاركا تو سامبلومون. الدراري اللي كيعرف شي واحد يمشي يسول على طريق. لو غا فريمون il est sympa. جو بونس هو لو ديريكتور ديال لو ستور. فريمون سي كيلكان دو تري سامبا، غادي يعاونكم، غادي يشرح لكم، تعطيه الوقت فريمون. وغادي يفا تو كونسيي، تيقول لك هاد لا مارك شكون هي، واش امريكانيه، واش فرنساويه، واش جايه من يو كي، واش المهم يفا تو دوني الوقت داكوغ. غادي يشرح لك بالديتاي، غادي يعطيك الوقت الكافي باش تفهم داكوغ. الا بو امبورط بغيتي تشري شي كومبليمون واحد اخر. دونك هاد لي تخوا تعاملت معاهم انا بيرسونيلمون، جو ريغريت با. فريمون ils sont professionnels, ils sont fiables et عندهم لي برودوي دو كاليتي. دونك فوالا tout simplement. j'espère que la vidéo عجبتك. دونك خلي ليا ان لايك، خلي ليا ان كومونتير باش نفهم باللي عجبتك tout simplement. الا كنتي جديد وكتشوف لا فيديو n'hésite pas تابونا لا شين، كاينين دوطخ فيديو اللي جايين في الطريق. D'accord. Et je vous dis à tout à l'heure pour une prochaine vidéo. Et on se retrouve pour une prochaine vidéo. Bismillah.